Sa qai takoso na Kalou ki na vuvale nei Manoa mai Sora ena mataqali tani. Yaco kina na nona veivakalougatataki na Kalou, na nona vosa ni yalayala na Kalou, ni na kunekunetaka na watina e dua na gone tagane, vakayacani koya o Samisoni. O koya oqo ena vakabulai ira na Isireli mai na ligadra na kai Filisitia. Vei keda na mataka vinaka nikua, e dua na veiyalayalati e biuta na Kalou. E dina ga eda lako curuma na dredre, na veivakabobulataki, ia na sega vakadua ni yali na nona yalayala na Kalou, nona gadreva me walia na noda leqa ena draki ni bula eda lako tiko kina oqo. Io, da raica dina ni sa kunekunetaki, e dua ga na ka qai yalataka na Kalou, qai kerea vei rau na itubutubu nei Samisoni, na gone ni veiyalayalati na gone oqori. Dua na ka qai cavuta na Kalou, e tukuna na gone oqori me kakua vakadua ni tasi na uluna. Rogoca tiko ya. Ni sa nona na Kalou. No razor shall come upon his head. A ga e dua na ka e kaya na Kalou vei rau na veiwatini. No razor shall come upon his head. Me kakua ni tasi na uluna. Qo na ivakatakilakila ni noqu veiyalayalati kei na kaukauwa au na solia vua na cauravou oqo me na vakabulai Isireli kina mai vei ira na Filisitia. Ia na vuku ni kaukauwa e vakarautaka na Kalou, sa veiliutaki na Kalou ena veika kece e cakava. Ena nona mai tiko, rogoca tiko na ka, na nona mai vakatara. Dina mada, na nona mai vakatara na nona veiyalayalati vua na Kalou, na nona mai tiko koya na yalewa dautagane ena vanua ko Kesa, kei na nona sega ni rokova na veiyalayalati. Ia, au nanuma meu na wasea vei keda baleta e va tiko na yavu bibi ko nanuma meu vukei keda kina ena bibi ni noda ulutaga. Mo maroroya na vakabauti Jisu, mo kakua ni ko beci kina. Sa tekivu raici koya ko Samisoni kei na nona dokadokataka na kaukauwa levu e solia vua na Kalou. Ia da qai rogoca na lesoni nikua, e vakatolu na nona vakatovolei koya ko Tilaila, koya na marama erau sa lai tiko vata. Me vakatakila vua na vu ni nona kaukauwa. Me vakatakila vua na veika erau veiyalayalati kina kei na Kalou. Vei keda na mataka vinaka edai. Sega ni kidava vakadua tu ko Samisoni na tolu na taro ka vinakata na yalewa oqo, na yalewa sega ni qaravi na Kalou, na yalewa sega ni kilai Jiova. Me vakatakila na nona ivunivuni vua na veika ka yalataka na Kalou vei Samisoni kei na nona itubutubu, me kakua vakadua, me maroroya na veiyalayalati oya. Ia vei keda na mataka vinaka edai, sega ni bau kidava ko Samisoni na tolu na taro oya me vakacilava ka vakararamataka na nona vakasama e dua na vanua, na meca sa tovolea me vakamalumalumutaki koya. Baleta na cava? Sa sega ni raica ko Samisoni, baleta ni sa ubia tu na meca, sa ubia tu na ivalavala ca na nona rai kei na nona bula. Sa vakanamata o koya ki na meca, na ka e vosa kina ko na meca, ko na marama o Tilaila, sa yali kina vua na ka ka yalataka na nona vuvale ena mata ni Kalou. Da qai rogoca na Dauveilewai. Au na wilika vei keda, dou mada wilika na Dauveilewai na kena wase 16, na tikina e 16. Rogoca na ka au na wilika vei keda na tikina oya. Qo na ka e dau cakava na meca vei keda. Tukuna vei keda na iVola Tabu na tikina e 16. Dauveilewai wase 16, na tikina e 16, kaya vei keda na iVola Tabu: Ia ni sa vakasosataki koya ena veisiga kece ga ko koya ena nona vosa, ka cikivi koya matua sara, me sa voleka ni ciba kina ko koya. Vei keda na veiwekani ena mataka vinaka edai, rogoca na ka e cakava na marama oqo. Qo sara ga na ka e cakava na meca ena noda dau cikevi keda tiko ena veisiga, ena vakasosataki keda tiko ena veisiga, ena vakasosataki iko tiko ena nomu vuvale ena veisiga, mo tukuna, mo cakitaka na Kalou oqo. Ia rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu: A sa cikevi koya matua sara, me sa voleka sara ni ciba kina ko koya. Da raica mada na ka e cakava na meca ena nona vakarautaka na marama oqo me vakasosataki Samisoni ena veisiga, me tukuna vua na ivurevure ni kaukauwa. Tukuna na iVola Tabu, cikevi koya matua sara. Qai lai tukuna, qai lai tukuna me voleka sara tiko ni ciba na cikiciki oqo. Rogoca tiko, qo na ka e dau cakava tale ga na meca. Me yacova sara ga ni sa rawata na lomana na meca, ena qai biuti iko. Ia vei keda na mataka vinaka edai, oqo sara ga na veika e cakava ko Tilaila vei Samisoni. And that is why God complains that because of his people's failure, because of our failure, we fail to maintain our covenant. We fail to maintain. And that's why people, they disrespect our God. Those who not in faith with him. They mock us and they disrespect our God. He is blasphemed because of us. Era vosa vakacacataka ga na noda Kalou, baleta ga na noda itovo e veicalati kei na ka e vinakata na Kalou. Ke o vinakata me ra rokova na noda Kalou, o iko sara ga, ena nomu itovo, ena nomu vosa, ena nomu ivakarau, ena nomu vuvale, ena nomu cakacaka, ena vanua cava ga ko veiqaravi kina, me laurai kina na Karisito ko eda qarava tiko, ka da vinakata me da serauna tiko ena noda bula, noda veivuvale, nona itovo ena veigauna kece. Ia, e va na yavu lelevu e dau vakarautaka na Kalou ena gauna e sega ni rokovi kina. Kau nanuma meu na wasea ena ikarua ni lesoni e rogo vei keda. Dau beci kina na tamata. Au kaya tiko, na iotioti duadua ni ka me yaco ki na dua na bula ni dua na tamata tabu saka yani, ki na dua na vuvale, ki na dua na vanua, ki na dua na matanitu, me beca na Kalou na vanua ya. Ena gauna e voroka kina na nona veiyalayalati, ena nona rokovi ka maroroi na Kalou ko Samisoni. E va na ka au nanuma meu na wasea vei keda na mataka vinaka edai. E va na ka ena vakarautaka na Kalou me vakaraitaka na nona beca na bula e sega ni rokovi koya. Matai, da wilika na tikina e 20. Kena vavalagi e vakatoka oqo na kena vavalagi. A na gauna sara ga sa vakaraitaka kina na nona ivunivuni vua na marama oqo o Tilaila. Na ikatolu, nona tukuna vua na ka sara ga a yalataka na Kalou me kakua ni caka, me kakua ni tasi na uluna. Ena gauna sara ga e vakaraitaka kina, tukuna vei keda na iVolatabu me sa qai vakamoceri ko Samisoni. Sa qai toro vakadua sara ga, they save the seven locks. Tukuna vei keda, vakadua sara ga. E gauna qai yadra mai kina sa tara, sa yali na uluna. Ia qai dua na ka e tukuna vei keda na iVolatabu ena tikina e 20. Ena gauna sa yali kina na ka ka yalataka na Kalou vua me maroroya, tukuna vei keda na iVolatabu, e biubiu tale ga na Kalou ena gauna vata ga oya. He did not know that the Lord had left him. Kena vakaviti, io, sa sega ni kila ni sa lako tani vua ko Jiova. Ni biubiu na Kalou, e biubiu vata sara ga kei na nona kaukauwa. Ni da maroroya na noda veiyalayalati, ena tiko na kaukauwa ni Kalou. Ni gauna eda voroka kina na noda veiyalayalati kei na Kalou oqo, ena nona rokovi, ena nona dokai, the Lord will live your life. E biubiu sara ga na Kalou. Ena gauna e biubiu kina na Kalou vei keda na veiwekani ena mataka vinaka edai, e biubiu vata kei na nona kaukauwa. Qai tukuna vei keda na iVolatabu, qai via yavala o Samisoni, sa yali na kaukauwa ni Kalou. Oqo na veika na yaco ki na bula. Oqo na veika na yaco ki na loma ni vuvale. Oqo na veika na yaco ki na vanua, ki na matanitu e beca tiko na Kalou oqo. Ena kau tani na kaukauwa. Kaukauwa vakailavo, kaukauwa vakacakacaka, na kaukauwa cava ga. Ena kauta tani na Kalou oqo, ena talaraka sobu na vanua oqo, kevaka e sega ni rokovi na nona itovo, na nona ivakarau ena vanua. Au sa vakamamasu tiko ena mataka vinaka edai vei keda na vakarorogo tiko mai, vei keda na veiliutaki. Eda na gadreva me vakataucokotaka na Kalou na kaukauwa kece, na veikaukauwa kece ga eda vakasamataka, vakamatanitu, vakayalo, vakailavo, se cava ga, na Kalou can restore back. Ia vakavo ga kevaka eda maroroya tiko na noda veiyalayalati, ena noda rokovi koya tiko kei na nona vosa ena veigauna kece. Na bale da rogoca tiko ya, ni gauna e beca kina na Kalou e dua na tamata, e beca e dua na tamata na Kalou, e biubiu sara ga na Kalou kei na nona kaukauwa. Au nuitaka ni na sega ni dua na vuvale ena marautaka ni biubiu na Kalou ena loma ni vuvale. Sega ni dua na bula ena marautaka ke biubiu na Kalou kei na nona kaukauwa ena nomu bula. Au nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, maroroya na kaukauwa ya. Ia na kena gaunisala, maroroya tiko na nomu veiyalayalati ena nona rokovi. Tukuna vei keda na Same na kena wase e 127, na tikina rogo levu, na tikina ga e 1. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, oca wale, oca wale o ira tara vale. Ke sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, oca wale na ivakatawa. Ni yali na Kalou ena noda tara cake na noda bula. Ni yali na Kalou ena dua na ka eda cakava ena loma ni noda vuvale, na loma ni noda itikotiko, ni yali kina na Kalou. Ka wale. Oca wale. Yali tale ga na ivakatawa vinaka oqo me yali ki na nomu bula, me vakatawa na nomu bula, me vakatawa na nomu vuvale. Yadra wale. Au nuitaka vei keda na mataka vinaka edai. Oca wale ko Samisoni, yadra wale na nona bula ena gauna sa biubiu kina na Kalou kei na nona kaukauwa. Karua ni yavu au nanuma meu vakabibitaka vei keda na mataka vinaka edai ena lesoni tiko ga ya, lutu sobu ga ki na tikina e 21. Tikina e 21 na kena vakaviti ka vei keda na iVolatabu. Ena gauna sa yali kina na nona kaukauwa, sa biubiu na Kalou. Tikina e 21. A ra sa tauri koya ko ira na kai Filisitia. A cava era qai cakava? Tukuna vei keda na iVolatabu, era qai leuta na matana. Ni beci iko na Kalou, ni ko sega ni rokova na Kalou, ni beci iko na Kalou, ni ko sega ni rokova na nomu veiyalayalati, there will be no sense of direction. There will be no sense of purpose. There will be no purpose in your life. Ena vakamatabokotaki iko na Kalou mo kakua ni raica rawa, mo kakua ni sotava na nona inaki ena vuravura oqo. Sega ni dua na ka e rawati. Ko na sega ni rawata e dua na ka. O iko e dua na bula ko na vakayayama voli ga. Dua na bula ko na vakamumuri voli ga ena lecai ka ena ilakolako oqo. Baleta na cava? Na Kalou ena vakamatabokotaki iko mo raica na lomana kei na nona dina kei na nona kaukauwa ena ilakolako oqo. Ia na ka yaco vei Samisoni. Ena gauna sa vesuki kina, sa qai leuti na matana, sa qai tu sara tu ga ni sega ni kila e dua na ka. Sa yali na kaukauwa ni Kalou, sa sega ni raica e dua na ka. Ia tale ga na bula, ni gauna e sega ni rokovi kina na Kalou, ni gauna e sega ni maroroi kina na nona vosa, ni gauna e sega ni bulataki kina na nona itovo. Rogoci au vakavinaka vei keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai. Ena vakamatabokotaki iko na Kalou. And there will be no sense of direction and purpose in your life. O iko na dua na bula ko na vakayayama voli ga. O iko na dua na bula ko na vakamumuri voli ga ena lecai ka ena ilakolako vinaka oqo. Sega ni macala na vanua ko na lai tawa kina. Ko na sega ni kila tu e sega ni dua na vanua ena lai tawa kina mo lalawa. Baleta na cava? Sa vakamatabokotaki iko na Kalou ena ilakolako vinaka oqo. Eda vinakata me kakua ni beci keda na Kalou. Kena iwali me vaka au kaya tiko na noda ulutaga, maroroya na vakabauti Jisu.